Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Шупашкарта яппун компанийӗ Volkswagen автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем кӑларакан завод хута ячӗ. Ҫак инвестици проекчӗ республика экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кун пек пысӑк проекта Раҫҫей регионӗсенче Фуджикура компани пӗрремӗш хут пурнӑҫа кӗртрӗ. Инвестици калӑпӑшӗ 260 миллион тенкӗпе танлашать. Шупашкарти заводра халӗ 125 ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкран кунта тепӗр 250 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе пирӗн бизнесӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫлекенсен шутне ӳстересси. Мӗншӗн тесен алӑ вӗҫҫӗн тумалли ӗҫсем нумай. Чи малтанах ҫак ҫирӗп утӑма тума регионти влаҫ органӗсем пысӑк пулӑшу панине палӑртмалла. Фуджикура компани кабелӗсем кӑлармалли инвестици проектне Раҫҫейри чылай вӑхӑт хушши пӑхса тухнӑ. Хамӑра тивӗҫтерекен вырӑна эпир чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Заводра автомобильсем валли жгутсем кӑлараҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи производствӑна уҫма Япон, Испани, Румыни ҫӗршывӗнчен хӑнасем килсе ҫитнӗ. Вӗсен шучӗпе компани чӑваш ҫӗрӗ ҫинче аталанса пысӑк ӳсӗмсем тума тивӗҫ. Тӗнчери суту-илӳ тытӑмӗнче вара компани конкурентлӑ пултӑр тесен пуҫаруллӑ ӗҫлемелле. Ҫак проектпа Чӑваш Енпе Япони 2010-мӗш ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен малашне те инвесторсемшӗн уҫӑ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Япон правительствин делегацийӗпе тӗл пулчӗ. Вӗсем пирӗн республикӑна, уйрӑмах Шупашкара, питӗ килӗштернине пӗлтерчӗҫ. Эпир пӗр-пӗрне туйса ӗҫлетпӗр, тенинчен пуҫларӗ паянхи тӗлпулӑва Михаил Игнатьев. Япон делегацийӗ питӗ йышлӑ. Правительство элчисем те, бизнесменсем те питӗ кӑмӑллӑ Чӑваш Енри лару-тӑрупа. Ҫитес вӑхӑтра Фуджикура Аутомотив производствӑна туллин хута ярасшӑн. Заводра 400 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫапла майпа хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре пилӗк ют ҫӗршыв компанийӗ хӑйсен инноваци проекчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав шутра Испани, Итали, Германи, Серби, халӗ Япони те. Мускавра Раҫҫейри чи ӑста тухтӑрсене чысланӑ. Вӑл йышра Чӑваш Енри специалистсем те пур. Вӗсене ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова саламланӑ. Раҫҫейре чи ӑста тухтӑр конкурс 15-мӗш ҫул иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсене сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова саламланӑ. Чи ӑста онколог ята Чӑваш Енри онкологи диспансерӗн кӑкӑр шыҫҫисен хирургийӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Сергей Агафонкин тивӗҫнӗ. Республикӑри офтальмологи клиникинче тӑрӑшакан Татьяна Наумова чи ӑста куҫ тухтӑрӗ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи ӑста физиатр номинацире те пирӗн ентеш палӑрнӑ. Республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта ӗҫлекен Надежда Праскина виҫҫӗмӗш. Конкурс 33 номинаципе иртнӗ. Пурӗ 90 специалиста палӑртнӑ. Вӗсене дипломсемпе тата укҫа-тенкӗпе чыслаҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннисем 500 пин тенкӗ, иккӗмӗшсемпе виҫҫӗмӗшсем 300 пин тата 200 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫ стажӗ вунӑ ҫултан кая мар пулмалла. Унсӑр пуҫне тӗп ӗҫ вырӑнӗнче 5 ҫултан ытларах тӑрӑшмалла. Чӑваш уявӗ Чӗмпӗр хулинче Нарспи чӑваш тумтирӗн куравӗ иртнӗ. Ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӗмпӗр хулине чи пултаруллӑ ал ӗҫ ӑстисем пуҫтарӑннӑ. Тум урлӑ халӑх кун-ҫулне, тӗрӗ илемӗпе пуянлӑхне пӗлме пулать. Чӗмпӗр хулинче иртнӗ чӑваш ҫи-пуҫӗн уявне Чӑваш Республикин тата Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан ӑстасен вун-вун ӗҫне тӑратнӑ. Фестиваль тӗллевӗ наци тумӗсене сыхласа хӑварасси, чӑваш культурин еткерлӗхне упраса хӑварасси тата аталантарасси. Уявра Асамат ушкӑн чӑваш юррисене шӑрантарса савӑнтарчӗ. Мероприятие хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе чысларӗҫ. Шупашкарта машинӑсем лартмалли вырӑнсене тӳлевлӗ тӑвасшӑн. Ку ҫӗнӗлӗхе чылай хулара пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Укҫа-тенке паркоматсем пуҫтараҫҫӗ. Ҫулсерен машинӑсен шучӗ ӳссе пырать. Паян республикӑра 330 пин ытла автомобиль шутланать. Ҫавна май хулари тӗп урамсенче машинӑсем лартма пушӑ вырӑн ҫукпа пӗрех. Транспорта унта та кунта лартса хӑварнине час-часах курма пулать. Ку ыйтӑва тӳлевлӗ паркоматсем татса пама пултараҫҫӗ. Паркоматпа усӑ курас тесен машин номерне палӑртмалла. Хакӗ тӗрлӗрен пулма пултарать. Сехетне 20-30 тенкӗрен пуҫласа 50 тенкӗ таранах. Пӗрремӗш 15 минут тӳлевсӗр. Укҫана СМС е ятарлӑ приложени урлӑ куҫарма юрать. Ҫав вӑхӑтрах банк карттипе те усӑ курма пулать. Фото тата видеофиксаци хатӗрсем кашни машинӑнах сӑнӗҫ. Тӳлемесен штраф килӗ. Пысӑк хуласенче ку ҫӗнӗлӗх мар. Мускавра, Чулхулара, Хусанта машин лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем тахҫанах пур. Ҫакӑ тӗп урамсене пушатма май парать. Ҫавна май хула транспортне ҫӳреме ирӗклӗрех. Халӑх пӑкӑсенче ларса нушаланмасть. Малтанлӑха Шупашкарта Президент бульварӗ, Энгельс, Ярославль урамӗсенче, ҫавӑн пекех чукун ҫул ҫывӑхӗнче машин лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем тума палӑртнӑ. Вӗсем хӑҫан хута каясси хальлӗхе паллӑ мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Раҫҫейри ҫамрӑксен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе кунсерен тӗрлӗ программа пурнӑҫланать. Республикӑра улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ «Умник» ятлӑ конкурс иртет. Унӑн ҫӗнтерӳҫисем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме 400 000 тенкӗ грант илме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑксен пӗр тӗллев – тавралӑха тата пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарасси. 18-28 ҫулсенчи яш-хӗр пилӗк енпе инноваци проектне шухӑшласа кӑларнӑ. Информаци технологийӗсем, медицина, хальхи йышши материалсем, ҫӗнӗ приборсемпе аппарат комплексӗсем, биотехнологи. Хальлӗхе ҫамрӑксен проекчӗсем шухӑш шайӗнче ҫеҫ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртиччен вӑл е ку аппарат питӗ кирлӗ пулнине ӗнентерме те пӗлмелле. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студентне Павел Моисеева ҫул ҫинчи аварисем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Чылай машина ҫакӑ ҫитменлӗх пулнӑ пирки аварине ҫакланать, арканать тата ытти те пулса иртет. Манӑн тема тӑрӑхӑн ҫак гидроаккумулятор текен япалана лартсассӑн машинӑна чиперех чарма пулать, аварине лекмесӗрех чиперех чарма пулать машинӑна. Ҫакӑ проекта малашне аталантарсассӑн чылай машина аванах ҫӳреме пуҫлать пулӗ. Енчен те вӑл енчен те ҫакӑ гидроаккумулятора автобуссем ҫине лартсассӑн нумай ҫынсем те пурнӑҫӗсене сыхласа юлма пулатчӗ. Конкурсра мала тухсан Павел аккумуляторсене тӗрлӗ заводсене сӗнесшӗн. «Умник» программӑпа килӗшӳллӗн 2009-мӗш ҫултан пуҫласа ҫак тарана ҫитиччен 195 ҫын ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ. Вуннӑшӗ инновациллӗ пӗчӗк предприятисем уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Тӗп юсавшӑн ӑҫта тӳлемелле тата мӗншӗн комисси пур? Квитанцисем вӑхӑтра килмесен мӗн тумалла? Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тӗп юсавшӑн тӳлеме пуҫласанах ҫине-ҫинех ыйтусем сиксе тухатчӗҫ. Шупашкарти хӑш-пӗр управляющи компани ҫак ҫитменлӗхсене сирмелли май тупнӑ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Икӗ тӳлев квитанцийӗ вырӑнне пӗрре. Унта коммуналлӑ пулӑшушӑн тата тӗп юсав ӗҫӗшӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине палӑртнӑ. Кун пек ҫӗнӗлӗхе тӗп хулари тӑватӑ управляющи компани авӑн уйӑхӗнчен пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Квитанцире тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли ятарлӑ йӗрке пур. Унта ҫурт лаптӑкне те, тӳлев хакне те палӑртнӑ. Документра икӗ штрих-код, икӗ счет. Пӗринпе укҫа-тенкӗ управляющи компанине коммуналлӑ пулӑшушӑн кайӗ, тепри тӗп юсав фончӗн счечӗ ҫине куҫӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх пире килӗшет, питӗ меллӗ. Урӑх почта тӑрӑх ҫӳрес ҫук, пӗрле тӳлеме питӗ аван пире. Килӗшет. Комисси ҫук, аха. Кун пек лайӑхрах. Шупашкарта пӗрлехи тӳлев квитанцине хута янӑранпа тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлекенсен йышӗ 9% ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Кунта республикӑри 300 ытла ҫыравҫӑ биографипе паллашма пулать. Кашни сӑмаха документ, сӑнӳкерчӗк е кӗнеке ҫирӗплетет. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ хӑйӗн 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Чӑваш литература тата искусство музейӗ, малтан вӑл ҫакӑн пек ятлӑ пулнӑ, 1940-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче уҫӑлнӑ. Литература музейӗ, паллах, пирӗн чӑваш ҫыравҫисен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне ҫутатса парать. Эпир хамӑр музейра тӗрлӗ литературӑпа музыка каҫӗсем, сӑвӑ тата юбилей каҫӗсем ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне литература музейӗн ӗҫченӗсем час-часах лекцисемпе экскурсисем, куравсем ирттереҫҫӗ. Юбилей тӗлне те тӗп залта «Вӑхӑтсен ҫиппи татӑлми» ятлӑ курав ӗҫлеме тытӑнчӗ. Экспозицисенче музей кун-ҫулне сӑнама пулать. Уяв каҫне чылай хӑна пухӑнчӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев музея республика тӑрӑх йӗркеленӗ экскурси маршручӗн пункчӗ тупма палӑртнине пӗлтерчӗ. Паянхи кун Берлинра, Дубайра, Финляндинче, Пекинра уже пилӗк представительство уҫнӑ, пирӗн Ростуризм России уҫнӑ. Именно привлекать тӑвасшӑн ытти тӗнчерен туристсене Российӑна. Вот ҫав калаҫу тӑрӑх Шупашкар хулине эпир Чӑваш Республикине эпӗ халь презентовать туса ҫав мӗне системӑна кӗртесшӗн. Пурнӑҫ ҫӗнӗлле пурӑнма ыйтать. Ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе кунта литературӑпа театр флешмобӗ ирттерме пуҫланӑ. Кӑҫал Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Нарспи поэма сыпӑкӗсенчен йӗркеленӗ постановка хатӗрленӗ. Лайӑх ҫурт кӗтнӗ хӑнасемпе ӑшӑнать. Литература музейӗнче те вӗсем час-часах йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Апла пулсан унӑн малашлӑхӗ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫченчӗ эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.